Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, adoror bái boin ókkol? Acá gorí de beggún gom asó. Alhamdulillah, añí gom así. Toi aijja saiyum de añára unit 8, 8 nombor unit. Añárattú unit 7 dara complete ói giyé goi. Ehón de asé añára unit 8 ore cúru goijjí. Te heading ma ki hoó sai? How to improve your study habits. How to improve, keéngorí cúndor gorí faribá, your study habits, tuáñrar study gorár habit ore, yáni tuáñrar study gorár adot ore. Habit mane ki? Torika, ar yáni adot. How to improve, keéngorí cúndor gorí faribá, your study habits, tuáñrar study gorár habit ore, fonná foraforir de asé adot ore keéngorí bála gorí faribá. Tóile pre-reading task, age forede zimma ar yáni. Do you study regularly? Sual gorédde. Tuñí hámica study goró né? Do you study regularly? Tuñí hámica study goró né? Number 2 mazé aiyér arekkán sualor mazé hoódde, how do you study? Tuñí keéngorí study goró? Study hon torika loi goró? Do you keep regular study hours? Do you keep, tuñí rakó né, regular study hours, hámicar study gónthare, study goríbolla góntha rakó né, binna 2 góntha, duijja 2 góntha, otóba ek dinor mazé 1 góntha, otóba ek dinor mazé 5 góntha dóri, binna 1 góntha, duijja 1 góntha, azinna 1 góntha. Héndilla de asé regular de asé study hours rakó né, fonná foribólla uggúa cómo rakó né, góntha rakó né hoódde. Do you keep, tuñí rakó né, regular study hours, hámica study goríbar adot ore? What do you think, tuñí ki báfo, is the meaning of the word habit? Habit hoiyóre uggúa word asé diya, híbar maánar cómbonde tuñí ki báfo? What do you think, tuñí ki buzó, ki báfo, is the meaning, maánar, of the word habit? Habit hoódde word íbar eriya. Habit hoódde word íbar maánar babote tuñí ki buzó, ki báfo? 5 nombor sual óilde, what are some good habits students should have? Some mani kessú eriya, túra. What are some good habits? Ki bála, ki túra bála adot students, forinna fuain ókkolottu, cágirid fuain ókkolottu, should have, tákon sa. Keén hoiyé? What are some good habits students should have? Ki túra bála adot student ókkolottu tákon sa. Tóile fañs uwánor sualor juab tuáñra banai diba. Banai no faródde óile añáre hoói aibá, añí tuáñrare sualor juab banai di faribó incáallah. Read the passage. Read the passage. Foró ebarottún eriya. Maybe you are an average student with an average intellect. Maybe, óito fare, you are an average student. Tui uggúa mazila forinna fua. Mazila, fonná foredde fua, student. Mazila forinna fua mani lamba yó no, baçi yó no, mazila mikká no hoódde né? No. With an average intellect. Ekkán mazila mikká intellect loiyóre. Intellect hoilé zehen. Fonná loi fare de, fonná fori fare de ekkán madda asé de insanor bútore, híyanore zehen buli hoó. Ziyáne fonná mukhosto raké, mukiyazi raké, yíanore háfeza buli hoó. Zehen edde háfeza ola fua bicí itiya. En no hoó maincé. Tóile zehen hoó de yíane fonná thani lo, háfeza hoó de yíane fonná mukhosto raké, mukiyazi raké. Fottí eggúa insánottú zehen edde háfeza asé, kiyóttu bicí, ar kiyóttu hom, ar kiyóttu mazila. Ebbe nái de héen nái. Maybe, óito fare, you are an average student. Tui eggúa mazila tobkar student. Average óde mazila eriya. Óito fare, you are an average student. Tui eggúa mazila student, mazila fonná foredde fua. Ki loiyóre? With an average intellect. Ekkán mazila zehen loiyóre. Fonná foribár de, fonná thani loibár de ekkán ziyán madda asé insánor bútore uá, ki buli hoó? Intellect buli hoó. Tóile tui eggúa mazila mikká fonná foredde fua, forinna fua, with an average intellect. Ekkán mazila ki loiyóre? Zehen loiyóre. You pass. Tui fas ós, fel no zos. You pass. Tui fas ós. Most, becá becí, of your subjects. Tor subject ólor mazé. Subject hoilé English asé, English subject, Burmese subject, meda subject ne? Te baade asé Tainca, Tipeng, ín beggún uggúa subject no né? Hín eriya tor. You pass, tui fas ós, most, becá becí, of your subjects, tor subject ólor mazé. You occasionally, occasionally hoóde bec bák eriya, sometimes. Atikká utikká, bec bák no. You occasionally get, tui atikká utikká fos, good grades, bála mark. Grades mani añára ek class dui class hoóde eriya, grade 1, grade 2 asé de óibaré hoó. Grades or mani arekkán asé de mark. Mark ore grades buli hoó. You occasionally get, tui atikká utikká fos, good grades, bála mark. But, kintu, they, hín, hín hoóde grades ókkol, mark ókkol eriya. But, kintu, they are usually, hín hámica, mark, e mark uá, mark hín hámica, hámica, just, cúde, average, mazila. Tui ene bec bák atikká utikká fodde good grades. Kintu tui beci hissá hoilla fos, they are usually just average. Indase hámica tui mazila mikká fos, just average mani cúde mazila. Tóile indase hámica cúde mazila, yián mani tui hámica mazila mikká fos. Atikká utikká ki fodde? Good grades, bála mark fodde. You are more interested. Tui beci interest, tottú beci dil za. In hiking, hiking gorar mazé. Hiking hoilé binná eggúa manúic lengco goré diya. Binná hozorotor mazé hás gorí bidecor mazé dahá zawa. Bon hát gonsi gaddí, át baitta bazu gaddí, binná cítkale binná dase duñra duñri goré. Gar dase sehet bála tákibolla hoiyóre. Íbare hiking hoó. Ar dase ikká ikká gúron, Haccó Bazar gúron, Dhaka Sitang gúron, baade Boricál, Teknaf, mane Safrang ikká ikká gúron. E gúre diya gúribolla uggúa interest táke de maincór zehenor mazé, íbare hiking buli hoó. Tóile you are more interested, tottú beci dil za, beci interest de in hiking, gúronor mazé, hiking gorar mazé, kiyóttu aró, than in history, history ttu aró, history fora inottu aró, tottú hiking gorar mazé beci interest. Ar kiyóttu aró, and in sports, sport ókkolor mazé. Sport hoóde kéla ziín asé uá, hás gorí fottí zonor mobile asé, 1xBet asé, Linebet asé, ar nanan dóronor asé ki asé, sport ókkol asé, kéla ókkol asé. Ar dase endilla zaga ba zaga dase bol kéla tol kéla dahá duwa. Hé híinottú aró tottú hiking gorar mazé beci behétor. Mane dase tui ki goros, hiking gorar mazé tottú beci interest. Onekkar mazé bol tol kéle to zon, bol kélele gar mazé gorji saiyé, gar sehet bála táke, híinottú aró híin no goríyore bana ikká gúron, Ukiya zaiyum, Haccó Bazar zaiyum, Malaysia zaiyum, Saudiya zaiyum. En en gorar mazé tottú beci, híin goronor mazé dil za. Ar kiyór mazé? Than in scholarship. Scholarship ottu aró. Tóile yar mazé hotá hoiyé de honna hoilla hoilé, you are more interested, tottú beci interest in hiking than in history. History ttu aró hiking gorar mazé, history forattú aró gurar mazé. And hotá yián arekkán. And baade in sports, kélar mazé. Kiyóttu aró? Than in scholarship, scholarship ottu aró. Tottú scholar bonon, dhoóñr uggúa elómdar bonon, híyanottu aró sport ot beci ki? Fosón. Kéla ibár diyan beci. Mane, the fact is, hákikot óilde, sóiyi óilde, that ki buli hoilé, you don't study very much. Tui study nogorós beca beci. Noóile kélaitó zogói, noóile de asé hiking gorós. Tóile the fact is, hákikot óilde, that ki buli hoilé, you don't study very much, tui beca beci study nogorós. Tor fonná foittó di beçai, tui de asé uçé de mas sór goi. Fonná foittó di beçai, tui de asé uçé giyé TV sór goi, bedroom ot zai TV sór goi. Otóba Free Fire kélor goi, mobile sibor goi, hoddé diba. You probably, tui óito faros, think, bafos. You probably think, tui óito faros bafodde, you will never be, tui honótte noóibi, a top student, uggúa top student noóibi. Top student mani student ókkolor uore, area beggúnor uore, top mani aga, student hoóde forinna fuain ókkol. Tóile tui honótte top student noóibi de, uor topkar student noóibi de, yían de asé, honótte ói no faribi de, tui ki gorós? Bafos. Dúr aññí hoótte fonná foredde, fonná fori hoótte aññí uor level ot zaidde, nombor faidde, fuaindór zin uor topkar fuain asé, ítarar fuainná hoótte óidde. Fonná foillé ki, no foillé ki? Fonná foronottu aró TV són bála, mobile sibon bála, TikTok saiyum buli mone hoilé bout bála asé. Tui héndilla héndilla mone gorós, hé hoddúa. You probably, tui óito faros, think, bafos, you will never be, tui honótte noóibi, a top student, uggúa top student, tui héndilla mone gorós. This is not necessarily, zoruri no, so héndilla, so mani héndilla, héndilla mani hoilla. Ziyán tui bafos aññí honótte top student noóim hoiyóre bafos dúa. This is not necessarily, necessarily zoruri no, so héndilla, zendilla tui bafos. However, tarfore yó, anyone can become, honó ezzon ói fare, honó ezzon ói ai fare, become mani ói ai fare, can mani fare eriya. Tóile anyone can become, honó ezzon óiyor ai fare, a better scholar, uggúa de asé barik, de asé bála scholar, bála elómdar. However, tarfore yó, anyone can become, honó ezzon ói fare, ói ai fare, a better scholar. Good, better, best nái nuwa, tóile better mani bála ar, beci bála. Tóile honó ezzon ói ai fare uggúa bála scholar, bála elómdar. Í hoótte, if zodi, he or she, íte or íba, maiyafua de morotfua, he de she ene dúa. Zodi íte or otóba íba wants, saádde óile to bonibálla, mani bála scholar, better scholar bonito saádde óile íte ók otóba íba ók, bonito saádde óile boni ai fare. It is true, sóhi, that, ki sóhi de hoilé, you may not be enthusiastic, enthusiastic, ella gorí foribo bare ya. It is true, sóhi óilde, that ki buli hoilé, you may not be enthusiastic, enthusiastic mani interested eriya. Tui óito fare interest no, about everything, fottí cizor babute, you study, zin tui study gorós. Tui zin fonná foros, í fottí cizor mazé tui study gorar mazé ki nái? Interest nái. Íba no buzír, íba no fuijjúm, íba buzír, íba fuijjúm. Beggún de asé ki no gorós? Bála gorí beggúnor mazé tottú ba interest nái. Duwa uggúar mazé interest tákile yó beggúnor nái. Tóile tui ki boni no faroddé, uggúa better scholar boni no faroddé hoddúa. But kintu, by using your time, tor cómore, tor time ore estemal goríyore, properly, you may improve. Tóile but kintu, by using your time, tor time ore estemal gorí, properly, cúndor goríyore, you, tui, may improve, cúndor gorí faribí, your grades, tor mark ore, without additional work, battí ham gorá sára. Tóile keén hoiyé dé? Sóiyi óilde ki buli hoilé, tui interest no fottí cizor babote ziín tui study gorós. Tui ziín study gorós, fonná forós uá, fottí ekkánor mazé tui ki nái? Enthusiastic nái, mani interest nái. No tákileyó, but kintu by using your time, tor time ore estemal gorí, tor time ore dóngco gorí no félai, nuksan no gorí ore, properly, cúndor gorí, you may improve, tui cúndor gorí faribí, your grades, tor mark ore, without additional work, battí ham gorá sára. Tui tor time ore sóiyi mutabek estemal goródde óile TikTok miktok no sós, TV hána, TV hána no sós, cómore borbad no di, additional work no gorí, battí ham no gorí, tui cúdu fonná foródde óile tui ki gorí faribí? Tui improve gorí faribí tor ki ore, grades ore, tor mark ore. Here's how. Here is how. Tóile yían keéngorí hoilé deriya. Here is how mani yían keéngorí. Tóile tuáñra dase ki diba ya? Plan diba ya. Ebe ek nombor plan eriya. Plan your time carefully, abiyan tuite. Tade moto kono inshallah. Tuáñra time ore zodi ki gorí dile, behar hamor mazé, sokka kélar mazé, zuwa kélar mazé, nas gan gorar mazé, Free Fire gorar mazé, intin no gorí dile, additional work, battí ham no gorí dile, añára dase, mark ore dase, añára ki gorí faijjum? Improve gorí faijjum, cúndor gorí faijjum. Te acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.